Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Siat teuk. Beukompak tanyoe. Malam nyoe kan tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Tameulakée bak Allah, geutanyoe nyang hadir keunoe bak malam nyoe deungon ikhlas untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi, tameulakée bak Allah geutanyoe bandum beusapat singoh dalam syurga beusajan Nabi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Assalamualaikum ya rijalul ghaib. Dastur, ya ahlal waqti, ij'alni tahta nadrikum. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Hadirin kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Di awal kalam sigohlom tameupanyang tameututoe keu, saban sabe lé geutanyoe tapujoe Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana oleh Allah Subhanahu wa Taala sampai 'an detik nyoe mantong geubri keu geutanyoe keuseuhatan badan dan keuseuhatan pikeran, sehingga lé geutanyoe ka dapat tabeurkumpul nibak saboh teumpat nyang sangat mubahgia nyoe, deungon tujuan hana laén, sama-sama untuk mencari ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian selawat bernadakan salam marilah sama-sama kita sanjung sajikan ke pangkuan alam Nabi Besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada al dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Yang mulia kepada gurée-gurée lôn tuan nyang na di teumpat nyang sangat mubahgia nyoe. Yang mulia kepada Abu Geuchik, Abu Imum, tokoh-tokoh masyarakat, para pemuda, tuha peuet tuha lapan nyang na dalam gampông nyang sangat meutuwah nyoe. Istimewa peuhormatan ulôn tuan kepada kaum mak dan kaum ayah nyang ka trôn neulangkah nibak malam nyang sangat mubahgia nyoe. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian, malam nyoe panitia geulaksanakan acara dalam rangka taperingati Maulid. Maka, untuk tacok keubeurkahan, lôn neuk deungoe mak seulaweuet nyang neusambong atra lôn baca, khusus ilée keupada kaum ibu-ibu nyang ka hadir nibak malam nyang beubahgia nyoe. Mak, nyoe neukheun atra lôn, neusambong atra lôn baca. Oke? Siap, bro? Bro nyan kan bro. Bro itu kawan dekat kita. Ya. Sambông ata lôn baca. Neuk duek beugöt meutuwah, sayang duek beugöt. Salatullah. Beukompak, tiga tu. Salatullah ala Taha. Salatullah ala Yasin Habibillah. Ureueng agam bèk, ureueng inong lé. Tawassalna wa bil hadi wa kulli mujah bi ahlil badri ya Allah. Mantap. Nyoe niyem droeneuh. Kuyue bak I love you droeneuh. Ureueng agam pat nyang na, pat mantong ureueng agam neuseuôt mandum, bèk malèe lôn. Ureueng inong kompak bak geukheun. Nyoe ureueng agam teuma, peue ék geukheun mantong. Bèk heuet reuncana meukoin dua, seulaweuet han ék lé. Ureueng agam, deungoe mak, deungoe. Neuk, ka iem beuh, bèk ka bantu ayah. Iya. Ureueng agam, salatullah. Ha. Tiga teuk babak jalan. Ulangi, beukompak, beukompak ureueng agam. Salatullah ala Taha. Salatullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna wa bil hadi wa kulli mujah bi ahlil badri ya Allah. Bereh. Ureueng agam kan han geukheun. Malèe. Umi, tateukeudi lam kawan nyoe, nyoe lam kawan ureueng droeneuh. Andai na lakoe nyang salah woe watèe malam, na hinoe? Na mak? Na suami droeneuh asai malam ka rôh muwoe rumoh janda, na hinoe? Tateukeudi na hai mak hana peue susah. Meuseu na suami droeneuh asai malam nyoe ka mulai salah bak geuwoe, hana peureulèe susah. Kiban cara Teungku? Cok ié putéh saboh glah. Cok ié putéh saboh glah rajah ngon seulaweuet. Pakon tarajah ngon seulaweuet? Ureueng nyang meuseulaweuet, ureueng nyang bermulazamah deungon seulaweuet geupeuamphon dosa lé Allah. Ureueng nyang bermulazamah deungon seulaweuet geupeutroh cita-cita lé Allah. Ureueng nyang bermulazamah deungon seulaweuet geupeumudah raseuki lé Allah. Ureueng nyang bermulazamah deungon seulaweuet bahagia udeb donya dan akhirat. Tateukeudi na suami mak salah geuwoe watèe malam, cok ié putéh saboh glah rajah ngon seulaweuet. Kiban cara Teungku? Nyang phôn mak neubuka ngon seulaweuet dalam seumbahyang. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Kemudian yang kedua, bi saleuem keu Rasulullah sigoe troh. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyan mak Rasulullah geuturi soe nyang bi saleuem. Geuturi, oh, nyoe si Maimunah di Pulo Rangkiléh. Geuturi lé Rasulullah soe nyang bi saleuem keu Rasulullah. Kemudian nyang keulhèe, peugah ilèe bak Allah. Ya Allah. Lakoe lôn, ya Allah. Asai malam ka salah geuwoe, ya. Padahai aneuk cukôp jai, ka cucoe cukôp ramé ka, tapi gobnyan geupeutuwoe-tuwoe droe, ya Allah. Maka ngon beureukat ie seulaweuet nyang kubaca nyoe, ya Allah, beuseuhat gobnyan, ya Allah, beuwarah dan beupah pikeran gobnyan, ya Allah, beutroh lom geuwoe keunoe, ya Allah. Óh lheueh nyan barô rajah mak ngon seulaweuet. Dum na le deungon tarajah, tujoh goe. Hana le, tujoh goe. Tujoh malam, meunyoe neucok malam, meunyoe neucok uroe, tujoh uroe. Oke? Meunyoe malam, tujoh malam, rajah ngon seulaweuet. Kiban cara tu? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim. Beuna wa sallim ujong. Sebagaimana dalam ayat, "Wa sallimu taslima." Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim. Dua. Tujoh goe pruh. Ka na tujoh goe neurajah hai mak, neukubah ilée. Bék neukubah bak jeuneula nyang toe ngon pintoe, geupike lakoe irah ié. Óh lheueh nyan malam singoh cok lom rajah lom. Dum na le, tujoh goe. Malam lusa rajah lom, dum na le, tujoh goe. Watée ka abéh tujoh malam, barô neubi keu suami. Bék neubi meunan, ie seulaweuet bék salah neuwoe nyan geutampan. Kiban si Teungku, cok ie nyan boh lam ie le. Cok ie nyan boh lam ie jai. Geumeukhanduri boh ie nyan. Grah geuh peujieb ie nyan. Aneuk jeuet ijieb, jeuet. Jamé jeuet jieb, jeuet. Droeneuh pih jeuet neujieb. Insya Allah mak, ngon beureukat ie seulaweuet nyan, insya Allah suami anda han tuwoe bak geuwoe malam. Han neupatéh ibu teh. Óh lheueh nyan ladôm meunoe pih, kon tuwoe geuwoe malam, susah. Kadang bée kiban. Nyan rot nan, payah seutèl, bék rusak kamoe agam. Kamoe agam meunyoe meuteubiet bak keudè Jeunieb, meukalon ureueng inong meukat lontong watèe beungoh, nyan beudak gèt, Ibu. Lip gèt, Ibu. Ipeugah haba sopan santun. Awak Meukah. I kamoe lalè bak lontong nyan. Padahai i rumoh masakan bèrèh. Tapi pakon han tapajoh, ureueng peugèt hana bèrèh. Teungku, hana bèrèh ureueng i rumoh. Ibu, maklum ureueng inong. Peurumoh lôn ureueng inong. Óh watèe lôn peugah lagèe nyoe. Óh watèe lôn peugah lagèe nyoe. Kan na tanyoe mak watèe beungoh beutamanoe. Ladôm ibu guru beungoh hana geumanoe, nyoe cukôp paloe. Geujak sikula hana geumanoe beungoh, na ibu guru lagèe nyan, pat neuteupeue, neuteupeue, neuteupeue keuluwarga lôn. Geupeugah lé suami geuh bak lôn, gèt that paloe. Pakon? Han ék manoe beungoh, sabe-sabe han ék manoe beungoh. Ijak ngajar bak sikula, kiban cit irah droe, iboh beudak, iboh lip, ibeurangkat bak sikula. Itanyoe mak meunyoe paih taseutèl, meunyoe paih taseutèl droe teuh, insya Allah lakoe nyan beutah. Mana geuh watèe paih taseutèl lakoe hana beutah i rumoh, nyan lakoe lagèe tapeugah bunoe ka keunong geuh. Maka rajah ngon seulaweuet. Nyoe watèe lôn peugah nyoe ibu, ka lheueh na keujadian. Ureueng inong lakoe geuh hana geuwoe-woe Medan 3 buleuen. Geumeurumpok ngon lôn. Teungku. Nya. Kira kugli keunoe, kak nyan bèrèh ureueng. Gli ku. Tapi saban ngon walid-walid laén. Kiban ka. Watèe geudong meukeue-keue kuatrét lé, gobnyan pih geumaju. Kiban. Suami lôn. Kiban teuma. 3 buleuen ka hana geuwoe-woe meunan. Kiban cara? 6 thon Teungku kah meurumoh tangga, gohlom na aneuk miet. Gobnyan pih jareueng-jareueng woe, kiban cara Teungku nyoe beuseurai woe. Lôn peugah teuk mak lôn yue rajah ngon ié seulaweuet lagèe lôn peugah bak droeneuh. Yakin até tulus ikhlas watèe geupeubuet, insya Allah mak, dua suami geubi teuk ié seulaweuet nyan. Meurumpok ngon lôn, Teungku, meutamah susah, pakon hana geuteubiet-teubiet i rumoh. Hana geuteubiet i rumoh ka leubeh paih, ka beutôi Teungku, watèe geuseumeurah gobnyan sampéng geuduek. Apa salahnya, kan ada orang yang bantu. Beutôi Teungku, watèe kumagun geuceumukée saat. Kutanyong soe paih jinoe ngon beureukan, paih jinoe Teungku, peutimang atra kana. Pakon ngon tapeuseulaweuet geuteurimong doa lé Allah? Allah Ta'ala neujelaskan dalam hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak atau lama khalaqtul asya." Andaikan karena gata, wahai Muhammad, sungguh alam nyoe hana kupeujeuet. Andai bukan karena kamu, wahai Muhammad, sungguh alam ini tidak kuciptakan. Bumoe nyoe hana, langét hana, bumoe hana, geutanyoe hana. Andai hana Nabi Muhammad. Kenapa Allah menciptakan semuanya? Disebabkan adanya Nabi Muhammad. Geukheun lé ureueng awai meunoe. Phon neupeujeuet. Nyoe ureueng awai. Oleh Tuhan, gohlom na seukalian, bandum-bandum segala. Langét dan bumoe han, masa nyan ka na nur nyang mulia. Bak nur Nabi hinan uram, asai ban bandum alam, hinan Tuhan neucipta. Hana jin dan insan, hana alam nyoe segala-gala. Meunan Tuhan neujanji, nur Nabi peurmulaan, hana lôn peujeuet alam, meunyoe kon seubab gata. Ingat-ingat hai rakan, hinan keuh asai mula. Ingat-ingat hai taulan, bék sagai talupa. Seukira hana Tuhan neupeuna sidroe Nabi Mustafa, aras dan kurusi hana dum sigala, langét deungon bumoe geutanyoe pih hana. Hana langét, hana bumoe, andai Allah Ta'ala hana neucipta langét dan bumoe, meunyoe kon kareuna Nabi Muhammad. Ka. Neuk. Halo, bro. Nyoe duek beugét, soe nyang jeuet jaweueb haba lôn teuk, cok hadiah bak geuchik. Neuk duek beugét. Nyoe awak droe keu glah padum ka jak sikula, peue SMP, peue SD? SD. Ka. Ikheun lé awak meudike meunoe, mak, awak meudike kheun. Neuk, nyoe awak meudike kheun. Lahé Nabi di nanggroe Meukah. Nyoe awak meudike kheun. Wafeuet Nabi nanggroe Madinah. Malam nyoe kutanyong ilôn. Di nanggroe Meukah, peue atra na neugampông. Iseuôt até. Hana kuteupeue, hana soe peugah. Soal jika kita ditanyai orang. Oke? Neuk. Itanyong lé ureueng. Lahé Nabi peue watée Isya, peue watée Maghrib, peue watée Luho, peue watée Asa. Ci deungoe lé. Ci deungoe beugét. الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. Pajan lahé Nabi? Mak, awak nyoe suboh, droen pajan? Pajan? Suboh. Oke, suboh. Uroe? Uroe Senin. Di nanggroe peue? Nanggroe peue atra nan gampông? Nan gampông lahé Nabi peue? Meunyoe nanggroe Meukah nyan umum. Meuseuleueng kubeudôh di Aceh Utara, kujak keudeh u Meulaboh, itanyong lé awak Meulaboh, "Dari pane Teungku?" Peugah lôn, "Dari Pasè." "Oh, Pasè daerah Teungku." "Oh, ilôn suko na." Awaknyan ka meunan peugah haba. Awaknyan meunan peugah haba. Meunyoe Banda Aceh, awaknyan meunyoe mulod, hana ikheun mulod. Moklot na kamoe pajoh kayeuek ah. Gadoh ngon boh gampông tu'oh nok até awaknyan. Meunyoe Pulo Aceh laén lom cara peugah haba. Pulo Aceh. Nyan ban tajak keudeh, taék bot hinan di Banda Aceh, lam kawan eungkôt peuduek. Hana bot laén. Troh keudeh ka mumang geutanyoe bak teungoh laôt. Ngon kot, beng kot, mumang bak teungoh laôt. Troh keudeh kheun panitia. Kuék undée keunoe ah. Kuduek keudroe kutrai peugah. Cukéh ngon pui peugah, hom. Katanyong ka iulang sigoe teuk, ka peugah lôn mumang, iulang sigoe teuk beupah bahasa putra. Kuék undée keunoe ah. Rupa jih ék honde keunoe ah. Yue ék honda ju kan bangai tu awak tadeungoe. Tapi gét bahasa nyan. Laén-laén daerah, laén bahasa. Oke. Nyoe meunan cit. Meusé kujak u Meulaboh, itanyong lé awak Meulaboh. Droeneuh Teungku dari pat? Aceh Utara. Aceh Utara di pat? Di Simpang Damang. Simpang Damang nyan di pat? Lewat Geudong Pasè. Ka toe ngon Simpang Landeng, ka toe ngon kantô bupati. Oh, Simpang Damang bak bengkolan patah nyan. Oh, ya, ya, ya. Berarti di Aceh Utara na nan gampông ilôn putra, Simpang Damang. Di nanggroe Meukah, lahé Nabi di nanggroe Meukah. Kutanyong ilôn malam nyoe lam gampông peue neuk? Mak aneuk miet? Halo, bro. Peue nan gampông lahé Nabi? Meukah itu kota. Awak droe keuh meunyoe kajak keudeh daerah kamoe, dari pat awak droe keuh? Dari Jeunieb mah. Jeunieb putra nan gampông. Oh, arang Kilé. Ha, lahé Nabi di nanggroe Meukah, gampông peue? Soe jijaweueb? Hana. Nyoe mak deungoe beugét. Nyoe iéleumé. Nyoe jeuet neupeugah bak aneuk, jeuet neupeugah bak keuluwarga, dan jeuet peugah singoh bak ureuëng laén. Lahé Nabi di nanggroe Meukah dalam saboh gampông nyang beunama Syi'ib Ali. Syin, in, ba, in, lam, ya. Syi'ib Ali. Pat meutuléh Teungku? Dalam saboh kitab nyang beunama kitab nyan Nurul Jalal. Hinan geupeugét, lahé Nabi di nanggroe Meukah dalam saboh gampông nyang beunama Syi'ib Ali. Kah. Ayah Nabi soe nan neuk? Abdul. Mak Nabi soe nan? Soe nan? Aminah. Ayah Abdullah soe nan? Abdul Muthalib. Peurumoh Abdul Muthalib soe nan? Halo, bro. Soe nan ni? Oh? Ka peugah? Fati. Cara ngon miet arang kiléh. Ibu, malam nyoe taperingati uroe lahé Nabi, peue atra nyang peureulée taikot, peue atra nyang peureulée tapeubuet, peue atra nyang geuyue lé Rasulullah bak geutanyoe umat. Nabi Muhammad sayang that keu umat. Nabi Muhammad luar biasa cinta keu umat. Geutanyoe manusia, masyarakat nyang na malam nyoe di Pulo Rangkiléh begitu cinta kepada Rasulullah, sehingga malam nyoe lé geutanyoe tapeuduek dakwah, panggong nyang begitu indah. Óh lheueh nyan layang. Bunoe watée kujak binéh blang, kukalon layang nyoe lam blang imé. Tapi malam nyoe bak meulasah Rangkiléh, pakon persatuan peugét mulod dalam rangka geupeurayeuk uroe lahé na. Tameulakée bak Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Neubri, ya Allah, kepada pemuda-pemuda nyang na di gampông Rangkiléh dan kepada seluruh jamaah nyang hadir malam nyoe. Ya Allah, ya Rabbi, neupeumudah rezeki pemuda kamoe, ya Allah. Neupeucinta até pemuda kamoe kepada syariat nyang geumé lé Rasulullah. Ya Allah, neubri peumudah rezeki untuk geu-eu ra barô dan untuk meurumoh tangga. Mak, jeulamé bék meuhai. Halo. Nyoe lagée nyoe kompak para pemuda, nyoe jeuet cok keu meulintée. Jeulamé bék meuhai, maté awak kée. Padum gaji mayam, mak? Nam, ah? Padum? Nam. Nam si mayam. Meunyoe neucok 10 manyam, padum ka 6 kali 10? Padum? 60. Kamoe agam han ék simiké, buet uroe nyoe nan teupeu, keureuja bangunan, padum gaji. Jak u blang meunyoe na raseuki. Jak u glé meunyoe geubri raseuki lé Allah. Ma meunyoe 10 manyam, 6 juta simanyam, 60 manyam, kamoe han ék meu-ék. Ho neumé dara, neupasoe lam kotak, neuboh éh. Hai, kecuali nyang geutanyoe peuplueng-peuplueng laén hana cara. Taplueng lé talheueh dua goe eunteuk ka murah. Na inoe nyang peuplueng-peuplueng lheueh ilée. Dara adoe lôn jaga tuboh beugét neuk. Adoe, watée ka reuloh deungoe hana yum lé, ingat kata orang tua dulu. Andaikan aneuk inong ka lheueh jibaba, sayang óh watée singoh ingat saudara. Karena tatakot karot berbadan dua, han meuho silée malée ho taba muka. Meunyoe jih lagée nyan, sayang jih meulimpah na. Gadôh maruah bansa, malée kawöm dubena. Mak, jaga aneuk dara beugét. Ngon peue teungku tajaga? Ngon peurintah nyang geuyue lé Rasulullah. Rasulullah nyang taperingati malam nyoe, peue atra geuyue lé Nabi, beuet beuna. Nyoe na beuet nyoe. Na beuet. Pat. Lakoe na. Ibu-ibu na beuet, Bu? Na. Watée neujak beuet na lagée nyoe ramé. Memblah sagai. Ibu, nanggroe Aceh uroe nyoe hai mak dalam bahaya. Nanggroe Aceh uroe nyoe hai mak dalam bahaya rot segi akidah. Bak kamoe Lhoksukon mak bali hidrop mantong aliran sesat. Gara-gara ipeugah seumayang nyan hana wajéb, Gara-gara ipeugah Nabi Muhammad nyan kon nabi terakhir. Gara-gara ipeugah Nabi Adam nyan kon nabi nyang pertama. Dan seumayang hana wajéb, maka hana treb barosa mak, meusapat teungku-teungku, itreun Kapolres, icok awaknyan ipasoe lam peunjara. Awaknyan nyang mé aliran sesat. Nyang keujeuet mak uroe nyoe lé geutanyoe di Aceh, jaga aneuk, jaga keuluwarga, peukong syariat dalam rumoh tangga. Bil ilmi hayatul Islam. Dengan ilmu agama, Islam akan hidup dan berkembang. Kan berkembang Islam dengan ekonomi, kan berkembang Islam dengan kemajuan-kemajuan. Tetapi yang dipeugah lé Nabi tok, dengan ilmu agama, Islam akan hidup dan berkembang. Ibu, mak, pertanyaan lôn malam nyoe, na sayang keu Nabi Muhammad? Na sayang keu syariat nyang geumé lé Nabi Muhammad? Mak, uroe nyoe mak mé syariat lam rumoh tangga droe maséng-maséng. Uroe nyoe mak lagée nyoe beuna program, peue teuma program, program peulahé aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Nyoe judul dakwah malam nyoe meunyoe teueng lé ureuëng singoh, peue teuma judul beuklam, program peulahé aneuk nyang saleh. Kira-kira sanggup ndak? Meusyeuku program peulahé aneuk nyang saleh. Mampu ndak? Mampu, insya Allah. Raéh-raéh laju. Bukai lé. Keupeue aneuk nyang saleh? Aneuk nyang saleh, hai mak, aneuk nyang bantu geutanyoe singoh di saat geutanyoe woe bak Allah. Apabila lé tanyoe na aneuk nyang saleh, aneuk nyan singoh nyang peuteubiet geutanyoe dalam siksaan Allah. Im doa aneuk nyang saleh, ilakée amphon bak Allah Taala untuk ipeutamong geutanyoe keu dalam nyan fungsi aneuk nyang saleh. Bubek ilée mak, cit nyoe jaroe ureuëng inong nyang hawa keu aneuk nyang saleh, cit nyoe. Lhée droe ka sagai? Nyang hawa keu aneuk nyang saleh, cit nyoe jaroe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, nyoe nyang hana tinyok jaroe, ya Allah, hana hawa, ya Allah. Nyang tinyok-tinyok jaroe nyoe, ya Allah, hawa keu aneuk nyang saleh, ya Allah. Ya Allah, neubri, ya Allah, keuturonan ureuëng nyan beuna nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Ibu, langkah nyang pertama meunyoe peureulée aneuk nyang saleh, bubek lé, peumalam lé. Peumalam? Ku awak kah? Peumalam lé aneuk. Jumat. Oh, ya, Jumat, Jumat ni. Biar hari dia pun apa hikmah di balik malam Jumat, enggak tahu mereka. Yang tahu cuma kita-kita yang tua-tua, ya, Bu? Buka. Beuna program peulahé aneuk nyang saleh, kiban cara, Teungku? Nyang pertama, musyawarah ngon ayah aneuk miet. Peugah bak ayah aneuk miet, "Bang, puh. Neukalon, Bang, aneuk dara geutanyoe nyang ka rayeuk jih, Bang, lagée aneuk ara katée, Bang. Ijak malam, malam singoh baru iwoe. Ijak singoh, singoh beungoh lom baru iwoe. Bang, lôn, Bang, hawa ku, Bang, aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, Bang. Geupeugah lam agama, geupeugah lé gurée-gurée, meunyoe geutanyoe, Bang, na aneuk nyang saleh, aneuk nyan singoh nyang bantu geutanyoe untuk peutamong geutanyoe dalam syeuruga." Meukiban, Man? Bang, taubat geutanyoe, Bang, taubat kita, Bang. Nyang keu kiban? Bang. Bék lé, Bang, neumeu'en sabu-sabu, Bang. Bék lé, Bang, neumeu'en judi, Bang. Meunyoe baroekon judi nyan lam uteuen ideh. Uroe nyoe judi nyan uroe nyoe i kota ideh. Meunyoe baroekon judi nyan ideh lam uteuen, meusapat ngon bui ideh. Uroe nyoe, Bang, bék lé, Bang, neutaubat. Geutanyoe, Bang, uroe nyoe bandua neutaubat. Peue na program tapeugét, tapeulahé aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Nyang keu phon jih kiban? Bang, tataubat, Bang. Nyang keu kiban? Meunyoe ka geutanyong kiban mak neupeurunoe, nyang phon manoe tobat. Na thon manoe mak tobat? Ibu na thon manoe tobat? Manoe sigoe-goe. Nyang phon manoe tobat. Kiban cara Teungku tamanoe tobat? Cok ié pleh. Oleh kiban lom ni. Lôn manoe tobat karena Allah Taala, hana dua rakaat sabab lam ôn. Oleh nyan, yang kedua, sesudah kita mandi taubat, sembahyang taubat dua rakaat. Bagaimana salatnya, Pak Teungku? Seperti biasa, lagée seumayang-seumayang nyang laén. Watée tatakbir hinoe tapasang niet, Allahu Akbar, nyan hinan boh niet, peue takheun niet, peue taniet. Lôn seumayang taubat karena Allah Taala, atau lôn seumayang taubat dua rakaat karena Allah Taala. Oleh nyan saban. Nyang tapeubeda sagai teuk bak sujud. Óh trok bak sujud hinan óh lheueh tabaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, tatamah doa, peue tatamah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dumna le Teungku tabaca dalam sigoe sujud 25 goe. Dua rakaat taseumayang jumlah jih peuet goe sujud, sama dengan tabaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin 100 goe baca. Ka lheueh neumanoe bandua ngon suami, ka lheueh neuseumayang tobat dua ngon suami. Sah lom bak punyueng lakoe. Watée éh. Sah bak punyueng. Apa? Puh. Bèk lé, nyoe lakée meu'ah. Nyoe peue na péng bak rhot, 50 tu. Nyoe, cik, meutuah, meutuah sayang. Cik nyak peue péng. Peue 50, peue 20, peue 2000, cik. Hah? Peue 2000. Nyoe péng asli nyoe. Pak, 2000, 2000. 2000 aku peugah aju pengumuman, 2000. Buka. NH ka bunoe? Sah bak punyueng lakoe. Apa? Puh. Lôn hawa. Hawa peue? Hawa. Nyang keu putra Hawa. Kok brat hawa? Nyang keu pue. Hawa keu bang droeneuh taimum, sigoe keu. Putra ka peugah. Idroeneuh bang hana tu'oh taimum. Obé ka peugah nyan lôn jameun na kuat beuet 3 buleuen, 3 buleuen ya beuet. Oh, hiwoe gampông brat abu jih ngon abu biet-biet. Meunyoe na jak beuet pakon meujameun imum taraweh hana geuyue dong. Hai. Imum taraweh nyan kon saboh ukuran, bèk keu atô lôn kaya éh kutampa keuneuk. Ureueng agam. Geupike lé ureueng agam ureueng inong hana jurôh, geuh na jurôh dah ureueng inong. Droeneuh asai tapeugah ka beungéh lé, padahai lôn gok-gok kupeugah. Ka lakée tampa lé, bèk lé ka seuôt, kusoh keuneuk. Jah ureueng inong, putra na peugah. Nyan, ha? Geupeugah ureueng inong, "Eh, soe, soe?" Geubeudôh ureueng inong geujak éh. Ureueng agam geuduek bak kursi. Nyoe kursi jiôh bacut, deh jiôh. Geuduek bak kursi. Sira geuduek, sira geumeurukok. Asam. Watèe kupeugah nyan, nyan ka hawa. Pike lé ureueng agam nyoe meunyo hana kutaimum, lusa nyoe lom. Ibang suboh. Gak pugoe dek peurumoh. Hei, beudôh. Geuyok-yok peurumoh. Oi. Beudôh. Geubeudôh ureueng inong, geubot ureueng inong. Puh! Gobnyan beungèh lagi, lakèe su lam. Puh! Dia kabur. Putra! Imum. Hah? Imum. Imum. Kok seunang peurumoh? Nyang geupreh siat tangan, geuleumpat dari paéh, rek jak klum-klum bak mon geuh. Trok bak mon, geumanoe-manoe, geusikat igoe, geuboh beudak, geulôh droe geuh bak kaca, sira geuboh sabon. Ateueh geudang imum, ateueh geudang imum, ateueh geudang imum, ateueh geudang imum. Sidroe geuh. Kok seunang geuh lakoe dai imum. Geubeudôh ureueng inong geusok lukôh-lukôh. Jak, bacut-bacut. Bacut geujak. Muka meukeureu'oh. Meunoe muka hai. Keureu'oh, boh su lah. Ingat. Geungieng nyang jilakoe. Mem keureu'oh. Hana. Bagah bacut, habéh watèe suboh tu. Geudong lakoe ikôt. Keujai likot. Makhluk halus. Hai ureueng inong, ureueng inong kan lembut. Dah, kok gak geudong? Ya, roh hana ngiuk keu. Tapi latèe nyan kok seunang. Muka sagai meukeureu'oh. Ngieng lagoe. Dan peugah haba likot. Kan tahu peugah haba, sidroe likot. Allahu Akbar. Tereh. Likot. Allah Akbar. Hai ureueng inong. Pane mungken surah agam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Peurumoh geuh likot, sira geudong. Latèe, latèe. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Rupanya lakoe awak lôn teupeu. Sampai habéh. Waladdallin. Amin. Likot dua-dua. Kabeh segala macam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Bisa ke lakoe? Pulang. Ba. Poh. Geupeugah lé Teungku Yusri mutlak. Yusri dah. Teungku Yusri patéh. Peugah. Geutanyoe geuyue wirid. Kiban wirid. Ibaca doa Nabi Ibrahim, nyang keu iban. Nyan meunyoe geutanyong mak doa Nabi Ibrahim beujeuet. Siap? Jeuet mak doa Nabi Ibrahim. Ci baca tiga. Doa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim geulakée bak Allah, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, neubri Allah keu lôn aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Geutanyoe mak tawirid ngon doa nyan. "Rabbi habli minas salihin." Ubé lé lam kawan na nyang Na nyang, na kan? Nah. Dumnoe ramé. Dan mandum mungkin. Ka. Kameulakée bak Allah bunoe. Teukeudi makna kalon keunoe, kalon keunoe. Nyoe jaroe uneuen. Mat, hinoe mat. Rabbi habli minas shalihin. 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 Teukeudi hana konek, péh sigoe. Rabbi habli minas shalihin. Bék teuga péh. Kah. Ka lheueh wirid geutanyoe lom ilako. Kabeh. Doa, hana kudoa. Bak geupeugah lé Yusri doa na meucéh basa Arab, basa Aceh jeuet si. Nyoe. Bak jaroe. Pala eu tembok. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Memang lôn paléh. Nyang puwoe sabu-sabu keunoe ureuëng kiléh nyoe buet lôn, ya Allah. Nyang reuloh aneuk muda ureuëng kiléh nyoe buet lôn, ya Allah. Aneuk gob ka reuloh, ya Allah. Aneuk lôn bék reuloh, ya Allah. Aneuk gob jeuet reuloh. Yeh likot. Amin. Watée suboh ibu, watée suboh kan teungeut. Ada leupie watée suboh. Peurumoh teungeut-teungeut jaga. Jaroe buta-buta. Geungieng ilako likot. Kapét. Doa lam ilako. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Neubri, ya Allah, beulewat sigoe teuk mantong sabu-sabu nyoe, ya Allah. Meunyoe lewat sigoe teuk, kumeukawen saboh teuk, ya Allah. Likot. Amin. Meuramah. Ka lheueh geumeudoa sigala macam. Suami singoh uroe jak keureuja, mita raseuki. Peurumoh di rumoh. Di peurumoh sira geumagun, "Rabbi habli minas shalihin." Sira geuseumeurah, "Rabbi habli minas shalihin." Lakoe geujak u keudè jak mita raseuki. "Rabbi habli minas shalihin." Sira geumé honda. "Rabbi habli minas shalihin." Dua rumoh. "Rabbi habli minas shalihin." Geutanyoe di peurumoh bak pruet peurumoh geumah. "Rabbi habli minas shalihin." Ya Allah, neubri Allah keu lôn aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Hawa that. Beulahé aneuk nyang saleh. Nanggroe hana jeulaih. Maka lôn peugah program peulahé aneuk nyang saleh. Nyang meukat ubat kuat bak YouTube tho. Ureueng inong Aceh. Ijeuet peugah ubat kuat inong-inong nyan. Nyoe neuboh rayeuk. Neupoles. Nyoe, ai peugah. Hana malée peugah. Apé geutanyoe sigoe-goe kadang imat lé aneuk miet, ieu lé aneuk miet putra yubo. Aneuk geutanyoe eu. Óh lheueh nyan nyang teumeunak inan awak Aceh. Hana lé adab, hana lé akhlak, hana lé malée ureueng Aceh. Maka mak patôt that tameulakée beulahé aneuk nyang saleh. Kah. Dua geumak dua ngon suami. Ka lheueh geumanoe tobat, ka lheueh geuseumayang tobat, geuwirid, "Rabbi habli minas shalihin," geumeulakée beulahé aneuk nyang saleh atau aneuk nyang salehah. Malam pat na peungajian geujak beuet. Peurumoh geujak beuet. Suami geujak beuet, pat na majlis taklim geuikot. Yeh geuharab bak Allah beulahé aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Peurumoh ka geurubah sikap geuh. Nyoe barokon geupeumeunan-meunan ikeue lakoe, nyoe hana lé meunan-meunan, geusolek ikeue lakoe. Ibu, lakoe nyan hana hék bak peutimang, Ibu. Hana hék peutimang lakoe. Cara sagai. Hana hék, ureueng agam nyan ngon nada droe, ngon gaya droe, ngon jurus droe, nyan teutiek ureueng. Hamba teh-teh. Kreueh jih ureueng agam, ha? Wah, sua, sua lé ureueng agam, ha? Tapi meunyan teungoh jurus, sua, di dalam itu. No, ureueng agam rubah. Cara bukah malam geujak beuet bandua, geumajlis taklim geuikot bandua. Rupanya ka geubri lé Allah putra geubi, ka teudong. Nyoe ka teudong, putra geukheun teudong kiban, meunyoe kamoe ideh di gampông teudong. Inoe peue? Idong ilée kiban. Meusti kana, kana. Meunyoe bahasa kamoe deh ka teudong. Kon ibeudôh dong. Kana. Puri nang ka hamil. Teungoh-teungoh hamil nyan sabe-sabe geuwirid. Teungoh-teungoh lagée nyan sabe-sabe geumeulakée bak Allah. Hana treb mak ka lahé. Ka lahé. Bék lé mak siat. Siat. Nyan 'oh tanyong teuk bumpat cok. Hana treb ka lahé. Nyan ingat. Neuk. Kuteumanyong bak awak nyoe lé ka. Nyan ka kukoh, kukoh lé ka. Wafeuet Nabi nanggroe peue? Nanggroe peue? Madinah. Peue watée leuhô, peue watée asa, peue watée meugreb, peue watée isya, peue watée suboh? Wafeuet Nabi. Bunoe lahé Nabi watée suboh, uroe Senin. Wafeuet Nabi peue uroe? Uroe Senin cit. Peurtanyaan jih watée peue? Peue watée leuhô, peue watée asa, peue watée isya, peue watée meugreb? Watée suboh lahé. Nyoe wafeuet. Watée peue? Kon. Deungoe beugét. Ada ulama yang menyatakan waktu duha. Wafeuet Nabi watée duha. Ada ulama yang menyatakan waktu zuhur. Ada ulama yang menyatakan wafeuet Nabi di Madinah waktu duha. Ada yang menyatakan kabeh waktu duha ka itamong watée zuhur. Ka jeuet nyan ilée. Nyang ka ingat-ingat nyan ilée. Untuk na peue kutanyong lom. Bunoe lahé Nabi uroe Senin suboh, wafeuet Nabi uroe Senin, watée zuhur atau watée duha. Buka. Mak oh na bunoe? Eh, na ka bunoe kupeugah? Ka lahé. Watée ka lahé kiban cara aneuk taprogram aneuk nyan beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Ka lahé. Nyang taharab aneuk nyan uroe malam beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang bantu geutanyoe singoh bak watée geutanyoe tawoe bak Allah. Ka lahé. Nyang peurtama, ibu, ibu, aneuk nyang ka lahé beuna bèk lé seumayang, seumanoe. Pakon aneuk geuyue seumanoe? Karena lahé geutanyoe beda ngon lahé Nabi. Lahé Nabi hana wiladah, lahé Nabi hana meudarah, lahé Nabi bèe wangi, lahé geutanyoe meudarah. Óh lheueh nyan bèe hanyut. Ibu, nyang sibok biasa bidan tukang jaga geutanyoe rumoh. Bidan nyan sibok. Lôn keujadian mak watèe lahé aneuk phôn, aneuk phôn. Ibu, lôn aneuk ka limong, karab nam. Ah, dan eu mantong gadih lagèe nyoe pih. Hom bak woe-woe mulod. Hom. Hana trép-trép pih beda sithon-thon teuka. Hana kamoe hom, bagen ayu. Buka. Nyoe karab nam ni. Padum rah. Lhèe inong dua agam. Bui sa inong, bui dua inong, bui lhèe agam, bui peuet inong, bui limong agam. Nyoe nyang keunam hom. Sang program lheueh mulod nyoe ka lahé. Buka. Lôn peungalaman ibu watèe lahé aneuk phôn, lôn dakwah di Indrapuri, Aceh Raya. Seupôt sigohlom lôn ék panggong, troh lôn keudeh sigohlom lôn ék panggong, itamong SMS dari adik, adik droe. Watèe nyan kan SMS, HP nyoe kan HP tipu. Watèe tamong SMS kan SMS nyan musu jih. Musu. Tiririn, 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 trin, tiririn, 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 trin. HP jameun. Lôn kalon. Lôn kalon adik ya SMS, "Bang, sang malam nyoe kakak melahirkan." Itanyoe phôn, mak. Phôn. Teuingat lôn meunoe, sabab teuingat lôn nyoe watèe melahirkan keuneuk peuéh lam leumô. Bèk watèe seuhat mantong tapeuéh lam leumô, watèe melahirkan lam leumô tapeuéh. Karena posisi lôn hideh di Banda Aceh. Lheueh dakwah peudeb moto 4.30 troh u Lhoksukon keudeh. Gohlom lahé, gohlom lahé. Ureueng inong hai balek-balek. Hana lahé. Memang ipreh ayah nyang ni. Nyang sibok bidan. Ban troh geuwoe lôn ikheun lé bidan. "Eh, teungku ka troh geuwoe." Bidan nyan harôh basa Aceh sabab ka ipakèk bajèe putéh. Ha, meuseu awak rang kiléh. Ikeureuja rumoh sakét meuseu pat, meuseu Bireuen idéh, kareuna ka ipakèk bajèe putéh meutuléh noe Linmas, Linmas. Nyan harôh lé basa Aceh. Nyoe meunan cit. "Eh, teungku ka troh geuwoe." Nyoe. "Teungku nyoe payah mé ulok." Lok teuh. Lok seumau, eh. Peubuet. Ka bunoe ka kakak hana lahé-lahé. Nyoe payah operasi. Kupeugah ilôn hai ka dua nak geudeh ulèe ku hana paih. Nyoe hék, bèk that ka peugah haba. Eh, ka duek lom. Nyan bidan nyang troh rumoh lôn hai mak, nyan bidan keuluwarga mak tuan. Yah ureueng Paya Bakong, mak ureueng Paya Bakong. Lahé lam bak trieng tu. Tapi kareuna ka ipakèk bajèe putéh, harôh lé basa Aceh. Lagèe tapiôh-piôh woe-woe malam, meuseu woe-woe malam nyang beureukan tapiôh inan meusi Sigli, tawoe Banda Aceh, piôh Sigli. Idong bu seukolah tu. Itreun peuté mahasiswi ngon peuté dosen-dosen tu. Meunyoe bunoe sidroe taduek aman. Tameurukok inan aman sidroe. Teuba itreun awaknyan gabuek. "Bang, neubi samsa saboh." Mikir putra samsa lagèe. Rupa jih canca. Samsa. Singat geudak meukée meukat pasti geuseuôt. Jeuet nyepak samsa hai asai lagi. Harôh lé. Buka. Nyoe lagèe nyang cit. Bukhi lôn, kacok ié saboh glah. Yeh kacok ié lom. Kacok ié saboh glah. Sabab meunoe mak, hai tanyoe ureueng inong, ureueng inong melahirkan phôn biasa kan bak rumoh mak tuan, apalagi ureueng inong lôn, ureueng inong nyan saboh aneuk inong. Laén agam, nyan inong saboh. Meusti keudeh. Hana masalah tanyoe untuk ya melahirkan keudeh, watèe ka lheueh menolong. Salah. Kukheun kacok ié saboh glah. Icok. Teuingat lôn gurèe, teuingat lôn nunggu. Wasiet gurèe lôn watèe lôn di dayah Darul Huda Lueng Angén, bak teumpat Allah maghfirlahu Abu Lueng Angén. Geuwasiet lé gurèe, sibeurangkasoe ureueng inong singoh nyang meulahirkan, neubaca bismillah beutroh 100 goe. Neukheun gurée. Beutôh 100 goe bismillah, neupruh lam ié putéh, óh lheueh nyan peujieb bak ureuëng inong nyang meulahirkan, óh lheueh nyan laén gusuk bak saboh badan. Insya Allah, ngon beureukat bismillah, aneuëk nyan mudah untuk lahé. Nyan hai mak meugeudok lam darah bijak. Lôn lheueh lôn peulaku ata nyan, lôn kheun bak mak tuan, "Mak, ci neupeujieb ié nyoe dua nyoe." Peujieb. Neugeusuk bak saboh badan. Geusuk. Kubeudôh lôn mak, kutamong kama manoe. Hana treb. Kuteubiet lam kama manoe, rupanya aneuëk miet ka lahé. Hana meusu pih. Bloh su. Ka sibok lom bidan jih, "Teungku ka lahé." Ka sibok lom jih. Ka jeuet, ka jeuet, ka muphom lôn, ka muphom lôn, duek deh. "Teungku, inong." Ka jeuet. Kukheun bak mak, "Mak, sinyak neuseumanoe bacut." Gabuk jih, hanjeuet. Pakat? Ipeugah dokto bagaih keuneuk peunyakét. "Hai, nyoe aneuëk lôn. Buet lôn. Meunyoe aneuëk lôn uroe nyoe hanjeuet seumanoe, nyan keu kah seumanoe. Dua tateuk seumanoe." Nyan barô jeuet, watée kulakée manoe dua. Ka lheueh nyan mak, ka lheueh taseumanoe bacut, óh lheueh nyan langkah nyang keudua. Aneuëk nyang taprogram beujeuet keu aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama, kiban lom nunggu. Geuyue azan. Azan rot punyueng uneuen, qamat rot punyueng wie. Neuk azan rot punyueng deuh neuk. Rot punyueng uneuen, qamat, boh inong, boh agam. Bak soe tayue azan? Bak ayah aneuëk miet. Ladôm ayah aneuëk miet sibeungéh guru azan. Meunyoe barokon, teungoh poh 3 malam, teungoh ipéh batée, nam. Geuazan di meulasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Siat-at azan. Beungéh. Paih lahé aneuëk geukheun lé mak tuan, ho cut bang azan. Ka meunan ma. Bah bak abu. Hop, keu lé abu. Kah aneuëk phon. Hireuen ka cuco phon. Lé that ka peugah haba, azan. Itarek aneuëk miet, hai keunoe. Deungoe yah geuazan, deungoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geuh biasa. Ma tuan geucuciet pha lakoe. Nyan nè. Nyan berarti hana tem, hana sép jeulamé neukalon watée musu ibeudôh ulée kau. Di abu geudong. Sambung lom. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahu Akbar. Depan geuié abu, mak tu. Pane na azan asyhadu an la ilaha illallah Akbar, meutom tadeungoe ta. Meukiban cara ma abu ka leupah kukheun. Ata ka leupah kukheun ka pabeh ju keudeh. Azan. Rot punyueng uneuen. Qamat rot punyueng. Óh lheueh nyan kiban lom Teungku. Cok aneuk miet pasoe lam ayôn. Lam ayôn nyan hinan geuyue peuleueh seulaweuet, karena salah saboh bunoe ureuëng nyang bermulazamah deungon seulaweuet geupeutroh cita-cita lé Allah. Cita-cita geutanyoe, aneuk nyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Mat bak ayôn, seulaweuet. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'asy syani wad daraji. Atfatan ya jiratal alami. Ya Allah, ya uhailal judi wal karami. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Habiballah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Habiballah. Seulaweuet. Geuwoe lakoe neupoh 3 malam. Tutup pintoe. Nyan meunyoe lakoe geuwoe poh 3 malam, mak, biasa saleuem keu lagak geubi. Mi goreng saboh bak jaroe. Sabab meunoe, ureueng inong biasa meunyoe ka na eumpeuen ka seungab. Paneuk teungku di rumoh. Hai tawoe dakwah biasa mak poh 6.30 malam. Poh 3 malam. Meunyoe 4.30 oke lah, karab suboh. Nyoe poh 3 teungoh ulèe teungoh. Maka jih lôn meunyoe kuwoe daerah Jeunieb keudeh u gampông, daerah Sigli keudeh u gampông, troh bak apa kupiôh dah. Hai apa lé? Piôh dah. Kubloe sate, bungkôh sate meu 150. Bungkôh sate. Troh keudeh kan watèe tabuka pintoe kan ipot asap sate. Poh 3 tawoe. Assalamualaikum. Rap. Nyan meuseu sate oh no watèe teuji. Nyoe tapeungoh bacut sab teungoh. Ipot asap pui keu. Ni ku awai no lai. Tinggai ngon ampeuen. Nyoe meunan cit. Poh 3 malam. "Assalamualaikum, Dek." "Dek." Daripada keunong siap. Keu ureueng inong. Na baroe ka bunoe ka sidroe. Bu hana kupajoh, ié hana meurumpok jih. Sinyak iklik sabe-sabe. Dari Maghrib iklik sabe poh 3. Uroe nyan watèe taprogram Aneuk Saleh dua. Watèe lagèe nyoe sidroe. Hana bantu bacut. Neujak iran Maghrib, poh 3 malam baroe dua. Nyoe lagèe nyoe soe bantu, pijuet sidroe, maté keuh inong aneuk miet hana soe eu. Surah ka. Boka. Bèk kabu. Nyoe lôn kabu. Pajoh bu-bu, ié-ié jih. Man sinyak, urusan lôn. Ya pajoh bu. Geubeudôh ureueng inong, kok deuk ka? Beudôh. Barô keuneuk jak gak pajoh bu. Ai, keuneuk nyan. Hayôn lam jaroe ureueng agam. Ureueng agam na jurôh droe geuh. Geuyok-yok hayôn phon. Hana ié meuneuk-meuneuk. Ah, cak. Aneuk miet teukeujot ih. Geukheun lé peurumoh, "Ba, bèk meunan teukeujot nyak. Ikah bu-bu pajoh ié-ié jih." Geujak lom ureueng inong, iklik lom aneuk miet. Nyan hana geupeureumeulé ureueng agam. Rab teuma. Gata hai aneuk, bungong bak lahé, beuna tapike keu jasa poma ayah ngon poma. Gata hai aneuk bungong bak lahé, seuni juah até ayah ngon bunda. Uroe ngon malam geuduek sabe, aneuk boh até sibi jéh mata, aneuk boh até sibi jéh mata. Peurumoh tahe bak. Abah. Peue? Nyan droeneuh. Ba. Peue? Na grah. Grah. Neujép ie. Kujép. Ka keuh geucok ie geujép.